Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i mewn i'r gôl, a croeso i Ifar Owen, Arwel Owen, a fi, Alun Owens, a mae'r O yn un o Sion, wythnos yma, 3 ohonyn nhw falle. Gêm enfawr ar ddisadwn, Wrecsam yn chweched yn erbyn Millwall yn bumed. Wrecsam yn chwarae'n eitha da, ond yn colli o 2 gôl i ddim, a Millwall mond yn cael un ergyd ar target yn y gêm. Max Clywith nath sgorio'r gôl arall iddyn nhw. Felly, Ifor, sut oeddet ti'n teimlo ar ôl y gêm yna, dydd Sadwrn? Ar y chwiben ola ni reit siomedig, ond erbyn meddwl wedyn, erbyn rhyw awr wedyn, ni'n meddwl, wel, nathon ni chwarae'n dda, a da ni di ennill gema, da ni'n mi fod i ennill tymor yma. Yn ddiweddar hefyd, Sheffield Wednesday wedi ddadle a QPR, na lle dylen ni wedi cael y 3 phwynt yn y ddwy gem yna. Dylen ni ddim wedi curo Millwall i ffwr. So, swings and roundabouts, dwi'n meddwl. Wedyn, dwi'n dod dros y siom. Ond mi oedd hi'n siom, dweud gwir. Oed, dwi'n meddwl nes i siarad efo dipyn o fans Millwall a deud mewn ffordd bod nhw wedi gwneud i ni beth a ni wedi gwneud iddyn nhw i raddau. Felly mae'n elfen o gyfiawnder yn fanna. Mae o'n siomedig pan ti'n edrych ar y tabl. Da ni rwan 6 pwynt tu ôl iddyn nhw, lle fysa ni gallu bod uwch i pennau nhw. A dwi'n meddwl fod Abertawe sydd yn bedwerydd ar 10, dim ond 5 pwynt i ffwrdd ohono ni, felly yn sydyn, da ni'n gosach at pedwerydd ar 10 na gyda ni at y 5ed safle yna, felly mae'r gystadleuaeth am y 6ed safle yna yn mynd i fod yn gystadleuol iawn, felly ni ddeud hynny. Arwel, siomedig? O, naturiol siomedig. Nes i'n gwylio'r gêm, o gynna i beth arall arno, nes i wylio'r uchaf bwyntiau, ddim bod na ormod o ddeheini, yn sicr i Millwall. Dyna ddim uchaf bwyntiau, rili. O'na gôl, ac yna gôl i rwyd y hun, oedd o'n anffodus, rili, oedd hi'n gôl fler o'n adwy, ar amseru ddim, sa'n gallu bod yn waith, rili. So, o fel ti'n dweud Al, nath nhw chwarae reit da, nath nhw chwarae, byddwn nhw'n edrych y tîm gwana o'r ddau dîm. Nhw'n sicr nath greu'r cyfleoedd gorau o beth ni'n gallu weld. O'n i siarad yn gyflym cyn y gêm doedd Al am Cacace wrach ar yr asgell. Dwi'n yn gwybod os ti'n gwneud digon, dwi'n yn siŵr. Dwi'n yn cyffroi rwy'n o ran chwaraewr ymysodol. Mae Thomason i weld mae'r awch ar work rate gan Thomason bod o'n cweit mor daclus wrach o ran safle amddiffynol. Ond ti'n yn pigo perfformiad neb o fanna, jyst mae'r amser yna. Yn union fel i fo'n dweud, nathon ni wneud yn union y peth iddyn nhw yn y den yn do, a so Sam Smith wedi cael yr cyfle yna, sa'n un yr un, sydd wedi gallu bod yn fuddugoliaeth neu'n bwynt yn hawdd, felly ti jyst yn gorau edrych ar y perfformiad mwy na dim byd yn ytrach na'r cynlyniad a sy'n mynd ymlaen fanna. Do, gafodd Sam Smith 2 gyfle da iawn yn fuan iawn ar ôl dod ymlaen yn do, ac oeddet ti'n teimlo na wedi ar ôl fod fethu'r ail un oedd y falle gorau o'r 2 fysa ni yn dyfaru. Fel ti'n deud Arwel, nath Liberato Cacace anafu eto, a Matty James hefyd, Phil Parkinson yn gwynfanus braidd fod o wedyn yn gorfod gwneud reilyddio i gyd efo'i gilydd, achos mae'n dim ond un ffenest eilyddio oedd ar ôl, achos ti'n mond yn cael 3 mewn gêm. Wrth gwrs, nathon ni ddim llwyddo i gael wing-back i fewn yn y ffenest, a efo'r anaf yna i Cacace, wyt ti'n meddwl fydda ni'n yn dyfaru hynny wrth symud ymlaen efo'r? Byddwn, ddim dyfaru gymaint sy'n wedi cael Barnett fynd, felly o le wedi bod yn weddol o ddoeth o ran hynny. Mae yna sibrydion am Brandon Williams oedd yn Man U, dwi'n meddwl. Mae o allan o gytundeb. Ond mae o risg yn dydi beth ti'n neud y peth yma.
Ar bapur mae'r garfan dal yn digon cry, dwi'n meddwl. Efo Thomason, fel ti'n dweud, mae'n cynnig mwy yn ymosodol i weld i fi. Felly, dio ddim byth drwg. Mae'n bryder gymaint mae Catrin torri lawd, ydy. Mae'n un o ddau beth eraill, ti'n siŵr am ydi Rathbone yn well oddi ar y fainc. Dwi'n meddwl ti wedi sôn am hynny o blaen. Pa mor ffit ydi Kiefer Moore? Di weld o rwan dros, ti'n weld, 3/4 tymor neu 2 rhan o 2 o'r tymor. Ti'n meddwl, mae'n cael cyfnodau poeth a mae'n cael cyfnodau reit oer. A dwi'n meddwl, ers iddo fo ddod yn ôl, wedi bod reit siomedig, really. Dwi'n gwybod, mae Andrew dim o falle bod da ni'n uwch yn y tabl na gyda ni, really. Da ni wedi bod ar rediad da, o'n i deud o'r blaen, fod ni wedi cael 10 pwynt o'r 10 gêm gynta, 17 o'r ail 10 gêm, 20 o'r trydydd. Felly, da ni wedi dangos bod ni wedi tyfu fewn i'r gyngrau. Dwi yn teimlo, mae gennym ni, da ni'n deud bod ni chwarae hefo 20, yn dydan, yn chwarae efo'r 9, ond disadwn unwaith eto, oedden ni chwarae efo 2-8 yn dod. So yn sydyn mae o'n, yn ewedig pan ti'n chwarae adre, mae Broadhead a Windass yn cynnig dipyn mwy i ti o ran creadigrwydd a sgorio gols, ond falle ddim yn cynnig gymaint i ti o ran rhedeg. Felly dwi'n meddwl, o'n i chydig bach yn siomedig i weld Rathbone a O'Brien yn dechrau hefo'i gilydd mewn gêm adre, lle ti eisiau ennill, a falle fod hwnna wedi cyfrannu at y ffaith bod ni ddim wir wedi edrych fel sgorio er fod ni wedi rheoli'r gêm ar adegau hir. Di chwarae'n iawn, ond falle ddim wedi creu digon i fod yn onest. A wedyn ti yn rhoi dy hun mewn peryg o golli gol i gangymeriad gwirion. Mae'n sôn fod Max wedi anafu chydig yn ddiweddar, oedd o ddim wedi cael gêm dda, oedd o wedi rhoi cwbl o basis yn llefydd anghywir, felly fydd o ddiddorol gweld, falle nawn ni siarad wedyn am ydy Fainer yn mynd i gael gêm yn erbyn Ipswich neu rhywbeth felly mae yna lot o opsiynau, ond oedd o ddim perfformiad gwael, ond falle bod ni ddim wedi bod yn ddigon ymosodol tan oedd hi'n rhy hwyr te. Dwi'n siŵr yn dactegol, mae'n hawdd dweud hynny rwan, yn rhoi Kiefer Moore yn erbyn ni, y 3 yn y cefn gyda nhw yn anferth. Kiefer Moore yn cael dim byd allan ohonyn nhw. Wedyn, oedd hynny'n gamgymeriad, bod o wedi cael gol yn y gêm na yn erbyn nhw yn y den. Jyst yn teimlo falle sy'n Sam Smith wedi cael mwy o hwyl os o fod i dechrau, dod y Kiefer Moore ymlaen yn ei lefo. Ie, mae hefyd, o ran chwarae dda fo'i gilydd, ti'n gwybod, nath Kiefer Moore, Windass a Broadhead sgorio 5 yn erbyn Sheffield United, yn do? Ond nath Sam Smith, Rathbone a O'Brien chwarae dda fo'i gilydd yn erbyn Blackburn. Ond ers hynny, mae o fatha di mynd y ffordd arall, mae o'n chwarae Smith efo Broadhead a Windass a Kiefer efo Rathbone ac O'Brien. Felly dwi'n cweit yn siŵr os ydy'r cyfuniad yna'n gweithio dda, achos mae dwi'n meddwl fod Broadhead a Windass yn chwarae'n gosach at Kiefer. Felly maen nhw'n gallu cael pa mae'r bel yn cael ei benio lawr o pethau felly. Felly, digon i gnoi cil. Beth ydych chi'n meddwl o Cil y Dun? Wel, nath o'n llawer, nath o. Oedd o'n anodd yn doedd, dwi'n meddwl. Oedd y gêm yn teimlo eiliad atho nhw gael y gol yna, a pethau'n flat braidd yn do. Ac oedd o'n gol fler yn doedd, ac oedd nhw ddim wir wedi bod yn cynnig lot tan hynny. Felly, dipyn bach o siom, ond mae'n noson hefyd i ddathlu. Mae yna 5 mlynedd wedi bod ers i RyanReynolds a Rob McElhenney fod yn berchnogion ar y clwb, a mae o dal yn anhygoel meddwl 2 blynedd yn ôl oedd ar ei chwarae yn y gyngrair genedlaethol, ond hefyd
Mae'r cop, ti'n dechrau gweld pethau yn dod i fyny o'r ddaear rwan, felly mae o'n dechrau teimlo fel rhywbeth sy'n bendant am ddigwydd. Felly, wyt ti'n hapus iawn efo'r 5 mlynedd diwetha, Arwel? Yndw, mae'n anodd adnabod y clwb wwan, i gymharu efo 5 mlynedd yn ôl. Diolch yn teimlo yn hir iawn ers pan ni, ben da ni di dechrau'r pod yma, da ni ar drothwyr canfed Pennod. Mae di hedfan dydi, mae di hedfan, ti'n meddwl yn ôl, mae'n teimlo fatha, dwi'n meddwl chydig o fwysydd yn ôl mynd i Forest Green Away neu be bynnag. Dyna beth sy'n syni fi bod yr amser di mynd mor sydyn, dwi'n gwybod os di ne, jyst yn adlewyrchu oed ni'n y beth, ond ia, mae'n rhy agos i sort of trio pwysau mesur yr impact ar y bryd, achos dyn ni reit yn ei chanol i. Mae pethau'n symud ymlaen mor gyflym. Um, ia, a'r neges gan y perchnogion ydy, megis dechrau'r daith ydy hyn yn de, a os di hynna'n wir, wel, pwy a wyr be fedrwn ni i gyrraedd yn y 5 mlynedd nesaf. So ni'n really diddorol jwmpio 5 mlynedd ymlaen i weld be mae Wrecsam yn edrych fel 5 mlynedd. Felly, ond os di'r datblygiad rhywbeth fel y 5 mlynedd diwetha, mae'n mynd i fod yn anhygoel dydy. Ond ia, mae'n rhyfeddol cyn lleiad o bethau negyddol sydd ddod allan yno. Mae'n rhyfeddol. Dyna di'r peth sydd yn syni fi fwyaf, bod na gymaint o positifrwydd o gwmpas y stori ac o gwmpas y daith. Lle. Ydy, mae'r rhaglen ddogfen wedi bod yn hynod o lwyddiannus, ond mae nhw wedi llwyddo i denu sylw i Gymru, Gogledd Cymru, i'r iaith hyd yn oed yn dod, felly mae o wedi bod yn bositif iawn i dyn hyn. A wythnos yma hefyd, maen nhw wedi cael caniatad cynllunio i wneud y bragdy newydd ar gyfer Wrecsam Lager fydd yn, dwi'n siŵr, yn dod yn atyniad i fwy o dwristiaid a pethau felly, dod â mwy o bobl i'r gogledd. Y stori hefyd wythnos yma lle oedd Rob a Ryan yn deud bod nhw ddim yn gallu dychmygu di-swyddo Phil Parkinson a fod gen fo swydd am fywyd. Be di dy deimlad ydy am hynny efo'r? Pinsiad o halen, ond ie, ydych chi'n gweld bai nhw'n yma, dwi'n meddwl bod o'n da ni 80 safle uwch, sam lot o'r reol wedi gwneud hynny, agos 500 o goliau mewn 5 mlynedd. Mae'n anodd iawn barnu Parky, dydy. Bob tro ti'n meddwl bod wedi gwneud camgymeriad dros bob tymor mae wedi bod yn iawn, do. Mae yna gemau unigol falle, ond dydy mynd fyny'r cyngreiria ddim am gemau unigol, mae am gysondeb a cael pwyntiau ar yr adeg iawn, ond mae wedi llwyddo ar bob dim. Mae'n well reolwr nag oedd o. A ie, dwi'n meddwl sy'n neis iawn bod o'n cael dewis mynd. Mae bach yn ironic i ffordd mae o wedi cael... Mae o wedi bod yn reit sentimental yn cael gorau y chwaraewyr. Ond yn amlwg bod Robert Ryan, mae nhw bach yn fwy sentimental na gyda o, lle wedyn os ti'n cael aros. Ie, dwi'n meddwl fysa Sean Harvey yn bod i galon yn gorau di-swyddo rhywun, ond ie. Ond mae hefyd, wrth gwrs, mi fedri di weld o'n cael rôl fel Alex Ferguson neu rhywbeth felly hefyd yn medru, ti'n gwybod, felly... Ie, bydd gyda fo ddewisiadau byd, dwi'n meddwl, so mae wedi cael job yn America, neu job rhyngwladol hyd yn oed, neu mae wedi gwneud i enw'n do. Do, ond hefyd dwi'n meddwl mae'n adlewyrchu, mae yna lot o gefnogwyr yr eiliad ti'n cael 2 gêm wael am waed Phil Parkinson, ond mae'r Rob a Ryan a Sean Harvey a Humphrey a rhain wastad i bod yn gwbl gefnogol tu ôl i Phil Parkinson, felly dwi ddim yn meddwl fod o dan bwysau. Ac os o'n i'n gorffen yn ddegfed tymor yma, fysa fod i bod yn dymor da, fysa. Rhywbeth arall, wrth gwrs, mae'r
perchnogion wedi gwneud ydy cefnogi tîm peldroed y merched a buddigoliaeth arall yn y gwpan ar ddydd Sadwrn, ond hefyd y perchnogion yn dangos fod nhw'n dal i fuddsoddi ar tîm y merched cyn i ni ddechrau ail ran y gyngrair. Tair chwaraewr newydd i dod i fewn yn y 2-3 wythnos diwetha, Arwel. Be ti'n feddwl am hynny? Ddim hynny reit anarferol i tîm y merched, rili. Dyn nhw'n di bod yn dod â chwaraewr i mewn adeg yma'r tymor. A maen nhw'n amlwg yn cydnabod chydig bach fel tîm dynion bydd eisiau buddsoddiad amser yma o'r tymor i wthio dros y llinell ne. So fe'n beth braf gweld. Diddorol gweld na amddiffynwyr dyn nhw gyd. Tair amddiffynwraig. Mae gen ti Michaela Wildgoose sydd wedi dod o Derby. Mae'n dod o Ogledd Iwerddon. Mae hi wedi chwarae tîm ieuenctid Iwerddon dan 19, neu dan 45. Mae hi'n edrych, mae hi ddim yn syth fewn i'r tîm. Mae hi wedi chwarae yn y 2 gêm dwytha. Just amddiffyn rhoi canol solid di hi. A wedyn y 2 sydd wedi cael ei cyhoeddi yn yr wsos dwytha yma. Mae gen ti Maria Francis Jones o TNS. Di chwarae 2 dymor o fanne. Ti sôn am 5 mlynedd yn ôl oedd hi'n garfan genedlaethol. Chwaraewrig 20 oed rwan. Felly mae yna potensial i hi fanne. Dim cweith ti gallu gwneud i'n WSL neu be bynnag, ond amddiffynwraig eitha versatile chwarae ar y fullback sy'n cymryd. So mae gen ti hynna, a wedyn mae gen ti Sarah Harvey, cymryd bod i ddim perthyn i Siôn. Canades ydy hi, neu person dod o Canada. Mae stori chydig bach yn wahanol. Mae'n 10 ar 20, chwarae'n Georgia lle felly. Dim cwys di chwarae'r rath o'r safon ar uchel, ond wneith i ddod â profiad. Dwi'n gwybod os yna hanner llygad ar bod i wedi gwneud i coaching badges yn bynnag, ond maen nhw'n jyst i ddod ar rwy'n i bolstro'r amddiffyn na. Ac yn cydnabod wrach, mae'r goliau hwyr, nerbyn Caerdydd, wedi costio'n ddrud iawn iddyn nhw yn y 2 dymor dwytha, felly gobeithio fydd dod â sort of cryfder amddiffynol i'r tîm yn talu ar ei ganfed, rili, gawn ni weld. Mae werth deud fod Sarah Harvey hefyd wedi chwarae yn y Champions League i dîm o Georgia, felly falle bod hynny'n arwydd lle mae Wrecsam yn gobeithio anelu ar ei gyfer o. Ond fel ti'n deud ar ôl, mae'r ffaith bod nhw'n buddsoddi adeg yma'r tymor yn dangos bod nhw'n cymryd y tymor yma o ddifri, dwi'n meddwl, a maen nhw yn maen nhw'n bendant yn obeithiol o ennill cystadleuaeth, neu 2, swn i'n deud. Be ti'n teimlo am hyn, Ifor? Ie, ma nhw yn bacio hynny'n i fyny'n dweud drwy fuddsoddi fel yma. Mae'r dro wedi bod Pennod ar gyfer yr gemau cynderfynol Cwpan Cymru yn chwarae Caerdydd, felly gyda ni 4 gêm yn erbyn Caerdydd rwan cyn diwedd y tymor, a os da ni'n ennill un o'r rheina, so os ti'n meddwl bod mae gennym ni siawns dda o ennill cwpan wedyn. A fydd ni'n ddor o gwybod lle fydden nhw'n chwarae'r gêm gynderfynol na efo'r barnu sydd wedi bod o'r FAW ond peidio symud gemau'r dynion i'r gogledd y ffeinal. Felly gan i weld lle nhw'n chwarae hwnna. Ond ie, dwi reit ffyddiog. Fel ti'n dweud, falle bod gynnyn nhw un llygad ar fynd i Ewrop. Ys hynny yn gyffroes iawn. Fysa, mae Wrecsam wedi cyhoeddi bod nhw'n chwarae yn Krakow, yn yr ha, ond falle bydd y merched yn chwarae yn Ewrop cyn hynny hefyd, felly rhywbeth i fod yn obeithiol ohono fo. A mae'r dynion yn dal i fod efo gobaith o ennill cwpan, wel, o chwarae yn y cwpan, beth bynnag. Gêm fawr arall yn erbyn Ipswich nos Wener, cyn, wrth gwrs, chwarae yn erbyn Ipswich y dydd Sadwrn ganlynol. Mater bach o gêm yn Bristol City rhwng y 2 gêm yna. Ond mae'r gêm fawr... falle mae'r cwestiwn cyntaf ydy, wyt ti'n meddwl fod y ffaith fod ni wedi colli i Millwall yn mynd i newid y syniad am y tîm yn erbyn Ipswich, Arwel? Be fydd y flaenoriaeth, y gyngrair neu'r gwpan?
Na, dwi'n meddwl mae gen Parci plan ar gyfer y gwpan, a mae gen efo plan ar gyfer gyngrair, sy'n dweud, diolch di rioed i newid hynny, rili, na chdi, hyd yn oed pan oedd y tîm yn y gyngrair genedlaethol, gen efo roth rhyw plan ar gyfer y gwpan yn FA yn doedd, felly sy'n ni'n disgwyl bod o wedi dewis i dîm yn barod, rili, wrach cyn gêm Millwall o bosib. Mae yn dueddol o troi'r canol caen e dipyn, dyn ni'n sylwi. Dwi'n mwyn os di fain yn ffit, dwi'n cael, ond ddim yn cael chwarae yn yr gêm cwpan. Os di'n ffit, so'n neis gweld yn edrych camio bach. Um, Dwi'n meddwl bod nhw wedi newid y rheol rwan. o, ti'n deud, ie. Byredd ar ôl yn ystod ffenest Ionawr, ti yn cael chwarae. Ond dim wedyn. Disgwyl o wneud rhyw fath o camio yn rhywle, as dyn dod arnodd gyda hanner awr i fynd yn by bynnag, ond canol caen ei fi sy'n ddiddorol. Be di anaf brodedd, dwi'n gweld yn gorffwys brodedd. Dwi'n meddwl bod Parki'n dechrau gweld e fel chwaraewr sort of pwysig cyngrair. Di Windas yn dechrau, dwi'n siŵr. A ia, pa dy gorau ni ddarogan tîm, sgan am syniad. Ond dwi'n gweld newidiadau, dwi'n gweld 45 o newidiadau ar gyfer Cwpan yr FA. Sam Smith i ddechrau wrach. Ydy, mae o'n mynd i wneud gwahaniaeth bod ni yn chwarae Bristol City ar y nos fawrth hefyd yn dydy. Felly dwi ddim am ddewis un tîm dair gwaith dydy. Felly dwi'n meddwl fydd o'n gwneud ambell i newid, ond ddim yn mynd â tîm rhy wan. Pa mor gry ti'n meddwl fydd tîm Ipswich efo'r? Fydd o'n ei dewis gyntaf nhw'n sicr. Dwi'n meddwl bod gen nhw 5 gêm oedd i cartre mis Chwefror. Felly mae dau ben wythnos yn olynol yn teithiau Wrecsam. Mae'n siŵr gen nhw gêm gan Lwsos hefyd, rhwng y ddwy gêm yna. A sbio lle maen nhw'n y gyngrair, maen nhw efo mae Coventry yn syrthio, maen nhw'n codi. So, dwi'n meddwl fydden nhw'n rhoi tîm rhaid wan neu rhaid i ifanc allan. Felly, ydy hynny beth da i ni? Dwi'n siŵr, achos wedyn os da ni'n mynd drwy, mae'r gêm na'n ebyn Watford, symud o gêm disadwn i gêm gan Lwsos. Mae'n dipyn o daith gan Lwsos. Mae yna lot o bethau bwyso o mesur, ond fel oedd Arwel wedi dweud, dwi'n meddwl fydd Parky wedi cymryd bob dim i ystyriaeth. A does am gymaint o wahaniaeth rhwng y tîm cyntaf ni a'n ail ddewis ni, dwi'n meddwl, o ran safon. Ti'n newid y canol caen a ti'n gryfach yn amddiffynol, ond ti'n wanach yn wrth ymosod o bosib, math yno beth. Ond fydd hi'n gêm fawr dan y goleadau, teledu yn fyw ar teledu. So, dwi ddim yn siŵr. 5 mlynedd yn ôl, so ond wedi bod yn gêm anferth, bysa. O rwan mae'n just yn... Mae gennau docyn, ond dwi'n siŵr os na i fynd, mae'n mas yno gêm, dydy. Ydy, dwi'n meddwl, oedd y gêm yn erbyn Notts Forest yn gêm mor gyffroes yn oedd a chwarae gêm uwch gyngred. A oedd e just yn biti, oedd ti unau eisiau tîm uwch gyngred arall, neu tîm o gyngred is-da ni, oedd Ipswich mewn ffordd y gêm weitha posib yn doedd, yn wedi gafod ti'n chwarae yn yr wythnos wedyn. Ond unwaith, fel ti'n dweud, fydda ni dan y goleadau, fydd pawb eisiau ennill y gêm yna. A ti yn 16 ola cwpan, dwyt? Ond mae o werth deud, a Coventry i'r rhwng gynderfynol yn dod 2-3 blynedd yn ôl, a nath ni dinistro i gobeithio nhw yn y gyngrair. Felly, mae yna effaith, a dyna pam o'n i'n dweud falle fod y gêm Millwall na, neu dyn nhw feddwl, os o'n i'n bimed, falle fos o'n i'n ymlacio chydig bach mwy ar y tîm oedd yn dewis, ond dwi'n meddwl falle, os ti'n gorffen y degfed, fysa cyrraedd y 8 ola neu rhywbeth fel la yn neud o'n dymor llwyddiannus hefyd yn fysa. Felly, mae'n gadw bod yn noson gyffroes, noson ddiddorol, dwi'n meddwl, falle newn ni weld cwbl o'r chwaraewyr newydd, ynddo, fel ti'n deud ar ôl fain, sy'n mynd syni o gwbl fydd Keeler Dunn yn chwarae, gan fod Broadhead yn cario anaf, a wedyn, a falle Bailey Cadwati dod ymlaen, oedd hi ar y faic neu rhywbeth felly wedyn. Bydd o'n... Mae o'n gêm i'w fwynhau yn dydy, tra oedd y gêm disadwn
y gêm efo lot o bwysau yn y fod oedd, felly fydd o'n neis cael gêm chydig bach yn wahanol. Fel ti dweud, Arwel, mae'n anodd ar ogan y tîm, felly falle bod o'n hyn o mwy anodd ar ogan y canlyniad, ond beth ti'n ddisgwyl? O, ti'n gwestiwn da. Di'n mynd i cicio'r smotyn ar ôl 90 munud? Na, chdi. Amser ychwanegol a wedyn cicio'r smotyn, ie? Ia, amser ychwanegol, ia. Dwi'n gweld di'n mynd i amser ychwanegol a dwi'n gweld ni yn ennill yn amser ychwanegol. Ond dwi'n meddwl, mwyn gyda ennill, di Gwener na nhw golli y gêm gyngrair. Iawn. A dyna'r drefn sa ti'n licio gweld i'n mynd? Na, gêm fel arall yn licio gweld i fi. Ia, dwi'n meddwl sy'n bobl yn cael dewis, ond ddim yn cael dewis yn y pethau yma fel arfer. Efo'r, beth ti'n ddisgwyl weld? Ie, game dyn, falle, am 60-70 munud. Wedyn, fydd un tîm neu'r llall yn taflu i chwaraewyr mwy rheolaidd ymlaen, a wedyn fydd hi'n falle mynd y gêm 20 munud o hyd, neu 20 munud plus amser ychwanegol. Ie, game dyn, penalties, a achos bod ni wedi ennill y dwytha penalty, neu bod ni'n mynd am golli ar penalties. Iawn, oce, wel, mae pawb yn gadw fo'n dyn. Dwi falle meddwl fydd Wrecsam eisiau ennill y gêm fwy na Ipswich na wedi gan nhw chwarae adre, a fod Ipswich, fel ti dweud, yn chwarae 5 gêm oddi cartre, ac reit yn ganol y ras yna am yr ail safle. Hull, wrth gwrs, ddim wedi ennill dy Sadwn, so mae hwnny wedi bod yn ganlyniad da i Ipswich, a nhw wedi cael canlyniad da hefyd. Felly dwi'n mynd i fynd am fuddugoliaeth i Wrecsam yn y 90 munud, ond cofio, nes i ddweud hynna wrth ystwetha a nathon ni golli nhw, felly dim guarantees efo'r pethau yma, wrth gwrs. Felly, noson gyffroes arall o dal y goliadau o'n blaenau ni, a dwi'n reit hyderus fyddwn ni'n gweld y bêl a mynd i mewn i'r gôl.